rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 5 tarík, 12 mac, 2025, cúkkurbar. Zibár nam niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ibár torfóttu dase tinnán statement tuillé, yiántu dui tin din age ekkán tuillé, 3 taríkor din. Endilla aijja 5 taríkor din baiththá baiththá goríyoré diyán tuillé. Foóila part-or mazé ziyán statement 3 taríkor mazé leikké, yián dase ekkán Mog bagiye añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr uore ze hóbororé lekíyoré ARSAre dase attack goijjé. Yiánor babote dase 3 taríkor mazé Arakan Rohingya Salvation Armye detailor sáte sáf goríyoré juab diyé, condemn goijjé de eriya Mog bagir AR midiyaré. Foóila sátor mazé Arakan Rohingya Salvation Armye lekédde, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r army eriya. Subject mane boyan eriya. Toi ziyán statement leikké yiánor nombor óiye de ARSA PRID ST 052025. Islamor ducmon, Islamoré fosón no goré de Mog bagi e zibá niki asé, íbar nam Arakan Army buli hoi dhake. Ítarar torfóttu ziyán niki ekkán hóbororé dase share goijjé, honó sóbut sára, yiánoré dase condemn gorír. Faltu ziín midiya asé, ziyán elzam añárar uore lagaiyé, yiánoré dase añára condemn gorír, strongly condemn gorír de. De yián bebuniyad golot, en hoiyóre eriya. Hóde zibá Mog bagir midiya honó sóbut sára Arakan Rohingya Salvation Armyr uore ziyán elzam lagaiyé, honnán hoité gile Bangladec ziyán niki naikkón suri asé, e dicittá tinnó maiyafuaré Arakan Rohingya Salvation Armye dase bolazuri gorí aguwa gorí loi zaiyóre dase ítararé burai goijjé buli hoiyóre ziyán niki Mog bagir midiyar mazé leikké, añárar uore dase elzam lagaiyé de, étalla buli añára yiánoré condemn gorír. Bangladecor bútore añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr honó fous nái, añára noó táki. Ín loiyóre honó totaalukot no rakí Bangladec loiyóre. Sára bebuniyad dase elzam lagaiyé de ARSAr uore, yiánoré dase añára condemn gorír, inkar gorír, yián golot hóbor en hoiyóre zanai didde eriya. Arakan Rohingya Salvation Army hóde íba insánor usúlor mazé táke de fous, insániyotir hélaf honó ham no gorí. Añára pablik ókkolóre, mane decítta ókkolóre honó zulúm, kidnap gorá, aguwa gorá, burai gorá, iín añára no gorí. Arakan Rohingya Salvation Army hóde íba Arkanot zedún decítta ókkol asé, ítarar azadilla, ítarar hefazotolla añára dase mukabela gorír de. Ziín Mog bagir midiya ókkol asé, iíne dase beci hótara hótara Arakan Rohingya Salvation Armyr uore elzam lagar. Kiyólla hoité gile, foóila sátor mazé duniyar dase support, duniyaye dase Arakan Rohingya Salvation Army hóde íbaré fosón gorér, yiánottú dase fosón no goríbolla buli, endilla pablik ókkol asé Arkanor mazé, iínor nozoror mazé hóraf goríbolla buli. Te endilla dase Rohingya communityr uore dase ekkán hóraf nozoriya ARSAr uore aibólla buli, iínoré dase banoti banoti hóbor ókkolóre dase banai banaiyóre dase Arakan Rohingya Salvation Armyr uore elzam ókkol lagadde. Te étolla endilla hóbor iínoré dase tuáñra biccác no goríyo, honókkan sóbut sára. Arakan Rohingya Salvation Army hóde íba azadir sáte ham goré de. Arakan Rohingya Salvation Army hóde íbar kiyadotoré Rohingya communityye goré de. Arakan Rohingya Salvation Army hóde íba honíkkar gulam no, honíkkar icára loi ham goré de no. Arakan Rohingya Salvation Army hóde íbar kiyadot hone goré de, mukammal touror uore eriya Rohingya community ókkole goré de, en hoiyóre juab diyé de. Endilla aró lekédde, Arakan Rohingya Salvation Army azadilla buli, azador sáte Rohingya ókkolor dase zimmadarir uore eriya táke de tonzim íba, ARSA hóde íba eriya. Ar dase Arkanor tamam zeto dóilla zat asé, ítarar hókkolla ar Rohingya koumor hókkolla ham gorédde azador sáte. Arakan Rohingya Salvation Army hóde íbar loi baáror honó community loiyóre yá honó hókumot loiyóre añára ham no gorí, añárar loi honó totaalukot nái. Rohingya community loiyóre totaalukot ARSA hóde íba, ARSA hóde íbaré solai zadde Rohingya community hóde íbaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.